তিনিটা মান লগাই দে না, তিনিটা। Chingchen nangpo lapu aphrang nang na tala. District pada piano, gas pasti district pada piano, gas ya. Sangkur ahithi nang Sangkur market along tuveher alam si, jasemet ke dak nut kulat do akeche, Manoj Gupta alangli dak Karbipi atum han kachejor dak din cheraidet bo apoi pi pensi kachejor ahan harli pilap pusi birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang aphi abang ke kecho kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu ansi dak tebok terai han chejor nimari atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abang ke kopi apotsi katharli-et ma, kopi apotsi kecho kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abang ke kosonsi katharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi katharli hai ma lapen kosonsi kecho kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma pu. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu alenghai aphan aphu along mepak pen chorak det. Laso alenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pensi kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok, daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sa palamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekengle chekengle ahormu lo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abang ke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaknolo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abang ke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-ot ta roi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na la 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphisi vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apota ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case laso achiri arong ke lake athe-ong nangthe-ongpo, mo kijutkokpo lake. Lasi Abinong et ke ingthan plang ning, dak kedo-an si akeche si ingthan plang ning. Puvoiphit seta non kechengsi abang ke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelang plot keber si latum aphan abang dak ke katerek aphrang nangpo latum aphan do. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la Teron sangho aphan nokak pen kithu halatum aphan terek nangpo. La karjap hini. Kedamtang ni non phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi kosi chingpu-ak lo. Ichok ke Karbi atum mati. Dak chiklo joni bak dolo kangkir. Karchak dun ke emethang song along kejapon song japu do si karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo. Non tangpu-ak lo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery neli si ingpuji pu amethang si neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak imipo pu alangli chechak amen non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Lasonsi song along song japo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nami putane Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nangdeng nangderong. Lasi hotur ke methang do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjap dun jongsi do, komatne tangka kache-en jongsi do pulo tangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke atheng lo pini itum pachinglo. Hotur aphan ke emethang along non, hap bang along non, hotur pu tangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke paphi bomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le do seta ilitum ke arkan ponpet pu labang ke klardak nangsi pachinilo. Laso trading license lapen laso alongle apatta doma avema lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Land patta. Akaprek atovar ke avelo le ingthan vek nangpo. Land patta ingthan nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom pu ke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along mat do. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license pu ke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghuset atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulo tangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemretlo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemretlo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de thang tax jok ta pulo tangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi ke lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klemlo. Lasi joike alam lo dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum anta arju nanglang. Komantu lo abang ke. Ko pen neli aron than-etlo, ningkan 1953. 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo singpulo, lata bag longlelo. Choi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klar, klar, klar dak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi phurdamlo pulo tangte amut pi alam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulo tangte hala aning kethe mate a-confidence kedo pu lake. Ne lason le chipudet, ne tharle pu seta nephan malo nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum halak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema haladak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ongmunaklo. Nanghengpo lake. Bang aphai ongmunaklo ke. Lasi kachiri neng ke bang aphai nang-ongmunakpo adim ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Pini dak Phelangpi pen Volongkom Aji. Kalom, aphrangsi neli nanglitum media hoi atum aphan neli leng aklong pachuro nanglitum tosekot pen nelitum adara kachopha ateng pen nelitum kevang thek apot neli leng aklong pachuro no. Pi pusi pini nelitum ladak kevang nangkok ba pulote ladak nelitum Bokolia Municipal Board a chairman Sir Hemsing Teron along nelitum kevang nangthek ma lo. Tobe 6 o'clock apor along ilitum ladak Karbi hithi mate Circle Market along ili Karbi pevar atum Karbi han kachojor along jora, Alupoma Hotel athengno si kachojor pusi birta birta longdunlo, lapen birta adung ta dunlo. Lalo ilitum Karbi ahithi, Karbi Sakur market pulote Karbi atum kachojor adim lo, lake Karbi atum ke kaprek kaprek adim ke keduk kelak atum ke ladak ke chojor bompo, han chojor bompo pulote hala Alupoma Hotel Manoj Gupta apiso. Labang ke thang pupe lengjeje pusi ahan turpi raplap, wal pichol lapusi hala nelitum hala chethanlo, lapen nelitum ta arjulo. Pulote lake ilitum Karbi hamphang aphan akelang rop pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ladak Volongkom Aji aro atum nelitum matha ponlo, lasi neli CM Tuliram Ronghang aphansi neli kachori kangtung prapjin pen ladak trading license do sebe alali Alupoma Hotel Manoj Gupta pu a-hotel abang ke prapjin pen alali trading license ingthanpo lapen nelitum kadevan abang ke lalo immediately mate prapjin pen ladak abang ke action erapo, la dukan lake bobo sebe ladak abang ke pakhuli longle derapo. Lasi ladak ako local EM sir Bothora Lekthe aphansi neli atu kachori kangtung abang ke lalo prapjin pen la trading license lapen ladak area abang ke pahai berapo, dak Karbi atum pare Karbi Sakur market pupo do po, Sakur market ke Karbi atum aphansi kapalonglo lake. Aphrang pen ta lake Sakur market ke Karbi aphansi palonglo, Karbi atum apilo. Lasi Karbi atum aphan dak dukan daru dap papilo lang, ilitum keduk kelak atum sade ladak Karbi aphansi kachojor atum sade. Apotsi dari ta bathala. Bang pen adim lahuri lo, ilitum chiripo, koson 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 lo, ilitum chiripo, apotsi ilitum bang lo, trading license ingthan si rai ron. Jose ilitum prapjin pen laso aphan ingthanthe action en-e pulote ilitum Volongkom Aji aro mate Rangphel angkang lo ilitum Linglangcho ilitum kenji abang ke kachesongji aphan ilitum ready lo, lapen ilitum ladak ilitum KSA Derapukari asuka kaprek kaprek aro atum dak Volongkom Aji aro atum chiri cheparu pebre sera dak Sar Hemsing Teron along ilitum complain alo reta abang ke ilitum napilo, lasi ilitum matha palon, lasi.